Къе 1 лагьай февралдиз муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибова чи ватанэгьли, вичин ери-бине виницӀалдилай тир, алай вахтунда республикадин меркез Махачкъалада яшамиш жезвай, технический илимрин доктор, профессор, Россиядин академиядин член-корреспондент Абдул Гьажибалаевич Баламирзоев вичин кабинетда кьабулна. И гуьруьшда райондин образованидин управленидин начальник Хачабег Аминова ва райондин администрациядин информагентстводин руководитель Жабраил Асланова иштиракна. Анал гьуьрметлу профессорди Сулейман-Стальский районда эхиримжи са шумуд йисуз вичин тӀварцӀихъай математикадай школьникрин арада олимпиадаяр тухузвайди ва ана иштиракзавайбурун кьадар йис-йисандавай артух жезвайди лагьана. ИкӀ къейдна ада, алатай йисуз абурун кьадар 300-дав агакьнавай. Эхиримжи йисара кьиле тухвай олимпиадайра гъалиб хьайибурун жергейра Сулейман-Стальский райондин аялар гзаф тафаватлу жезва. Гьа са вахтунда математикадин муаллимривай аялар гьазурунин карда генани илимдин къуватар артухни ишлемишун тӀалабна. Идахъ галаз сад хьиз, олимпиадайрин призёрриз савкьватар ва пулдин пишкешар гунин карда райондин администрациядивай алакьдай куьмекар авун кӀанарна. Муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибова Абдул Гьажибалаевичаз районда математикадин илим школьникрин арада сейли авуниз чӀугвазвай зегьметдай чухсагъул ва хуш келимаяр лагьана. Чи район, къейдна ада, лайихлу алимрални духтуррал, муаллимрални шаиррал ва общественный деятелралди машгьур я. Абдул Баламирзоев ва цӀудралди ихьтин вичин ватандихъ, Лезгистандихъ рикӀ кузвай рухваяр хьайила, чи гележег тешкилзавай аялрик мадни лувар акатзава. Абуру илимдин ва уьмуьрдин экономикадин амай хилерани мягькемдиз такабурлу камар къачузва. Нариман Шамсудиновича и тухузвай олимпиада ва гъалибчийриз гузвай савкьватар райондин календарный пландик кутунвайди ва гележегдани и хийирлу ва важиблу мярекатар давамаруниз вири жуьредин чараяр аквадайди лагьана.